Welcome to Pogok Ao channel. Solo appíngém nolum kumlíksudung, ngok gídung supak ngokké ajon dokké moronang apin am moronang mokapé gídung. Nolu ngok video sim aipé kala dulang. Skip momapé, odokké ngok channel sim anipé gadumílo subscribe molang, comment molang, share molang. Ta kalapé video sim. Ngolu gídung supak gídubong. Ayo ngok video sim kala dulangka. Skip momapé, supak ngolu gídung sém kato. Sé ngokké RT. Ngok aminém Mintang Oju Pahadi. Oi, bang, engkau gerang apa? Shooting bang. Kai dong tu. Kala dulang video sim skip momapé nolu appíng, réngama Mising réngam. कौन सा? अरे, मोबाइल है, बाप। Bye bye. Selfie Apsara. Ngok channel sim subscribe monangka nolu. Ilam. Ka bira no, aina, aina, ganyera ne. Tok do. Sé ngolukké Longko Monso. Apiném mung jude bling nama pak sé. Ngolukké 2 number Darikati LP School sé ngolu sok Polisan taniyé kowe. Ngolu sé 2 nong Darikati Prathomik Bidyaloi School solo ngolu porina sisato. Supak ngolu míjíng gatkang kubo je. Sé ngokké football field. Odokké élé Longko Monso ngolukké Lígang Sigang program motí dé. Location dé sé bong ngokké. Ngokké dus bí lalíksuka kupé, ngom sé bike bomdan na gídung, sé kato réngama Mising réngama. Sém kato lalíksukapé gídung ngokké Bula Katali bike dok. Sé dongkubong sé, sé. Sé. Sé dongkubong. Élé ngokké ngkap gílen do. So, so, dukké dungku katen. Sé, tani sé camera posola kapin yepin sul gídung sé kato. Koi Mil Gaya dok jadu démalang sé. Kato, kato. Apin getkapé gídung. Ngolukké dorung buariyé. Sé kato aiyopé. Okolok gídung sé, school lamkusongman gídung. Ngokké supak ajon dok gapétí lamté dé sé bong. Sé LP school lamkusokké sémpé gabekdang location dé. Nolu ngok video sim skip momapé kala dulang, odokké dé ngok channel sim anipé gadang mílo gonti piné dém dabailang. Subscribe mobilang, like molang, comment molang, share molang. Sé ila solo bom ngolu sépém ager sim gariyé bone. Sé ngok kajon bulu dungam dung, sé kato. Ngolukké sé Tarjen sabun dung. Sém kato. Sém ngolu morna mali. Sédé dak malik dé. Mobile nang koma. Ngokké Free Fire master dé dubong. Machine dé gípí dobo. Sém kato. Kabong sé kato. Prothom kabo, ager dé gelna gudénam tobong. Kato, machine off dubong. Aru yai duk dubong. Bakké fitting sitting modung kubong. Gari gíye kubong. Malik dé kamai kabin dé. Tu zoom kato. Kampun beti sém bomgol gol lun sém kato sé lanta pitan dungkun. Sé ngoluké damba bí. Accém kirík ladung, sé boila lém sapa mobil ladung kato. Dus na alkin dunya. Ai dus. Alkin dunya. Kerala bokké bí superstar. Boila lalné tanié. Sé kato. Kanji, kanji ondung sé kato, ngu doyébong. Local, local, local. Ow my dog, gudang noko manga. অকণ ভণ্টি, ৰ'ব, ৰ'ব। অকণ ভণ্টি। Sé donggép sabé অকণ ভণ্টি। মনটো কমাব, অকণ ভণ্টি। Aiyo poti kangém pagyélang dé, kangélang. Bako mangkato míjingo madan mobile YouTube kalung. Ba. Ganangém mankan bidung sé kato. Sé ngoluké okolokké sén tani sé. Mongku bokké. Ngko hikang gondang. Hei, ngongkang. Hikang gondang ko, 3 din bidang dang. Mongol do hikang. Ni wa bulo. Odo matu gilas, odo ko kopi tau. Mama si napo tasi. Ayo lagi ron. Napa pegang dang. Bang jang na, aru bona jakong gon, dan lagi. Katra cuma gon tu. Kanjém sutai lukduk sé bíro sé kato. Aimap tere némpé sugela. Tere nampo. Oh, jilipi. Pakdu bone. Oh, jilipi. Sé joi pogak du.